MBBWS ni luwajung bai Kamalpur Bakjakhani Anandabazaro amsini kirichu ya Lukurokno bisingo maximally kutung Bakjakha abono karibo Mairung sabanno kari ko nangkhungni manikni rok Bakjakha Kamil Lukurokno amahai chupasu mani birano tongthong jabaikha asalni padam manjakha MBBWS ni ozmajok sibani deborma TW ni adongjok sadana deborma Panda 2 July Nobel Club ni kasko Madan deborma akosam jotono khulungya pharo Jentini ora Kamalpur ni Srirampur Anandabazaro ni kaisa tongo o jaga phai shop paijak jang Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni phai sengtoi anabo to kaisa rungsrung ni ongkose society to bishi burum nobo haike Lukurokno ni thani chubachu jodur mansa bongni ganawa bachaina ni chesta nawa oboni nahar mungno tini ora phai shop paikya to ora jang 40 family no rakha Mairung bai tai jehetu buskangni jora hangrai abon bagai Mairung tai kesangma jora ba jehetu kombol je chuksak rakhaika to buskangni jora naigra na bobo haigete bo samung khaina muchuma to kabaman tongo bobo haika agukmang chesta choli tongo to sana muchungo kaisa joto Lukurokno ni thaniani je chini je sarai tongnai rok borongha chini phaine buskangni future chini jati to borongno jeng krak khaitalangnai nangnai jar karone jeng jara buma tongnai rok krak na nangnai abun bising cherai rokno angkai hino jara jaga jomi rangri busarongni bagai khatio amo hairok khatiui kalangya phane sukjago angkai tamni male main rang meng sompod thangkai cherai ni lekha porasi to a lekha porano jeng judi cherai no klang thangmangai chin cherai no klang serengrei rei klang thangma kangkai abo kebo seginai manglak ba abo khorchongui paibo thanglak to abo tuino cherai joto jaga je sabai phano nijini mantha hinde nijini shokta hindi joto jaga no bo fight bo khaimanai plus nijini lama bo mo haike bo bachai thanai bo mo haike samung tang thanai abo bo bini buddhi bai bini wanchuma bai bo khatioi choli manana jar karone pora ekdom nango ar tabuni jeta generation tongmani ang sanamu chungo je kaisa generation thangka je taimo khub porashona korui abo hai abon pore next generation jeto tongman aro hangka kabama borono lekha pora khlai tabu nini doctor engineer jaga jaga nugo abon pore je generation tongo lekha pora srungka thikno kintu chakri maya hanai aboni pore ni jeta next generation tongna bortang thaika poribochung kuno lab kore jehetu chakri se maya hanai jar karone porano continue khaya tabu jaga jaga thanga 8 pass 9 jora puri ja maidumi fail abo hairong nugo jar karone bongni borok ni lamao te kuno samung tangna kore oro berayo oro mela thango oro program nayo hor gai thanglayo ege mani hamya salayo abon bagino jeng salbon room gotona nugui tongo hor ai khangkane obo hai o jaga mo hai gotnang kha jaga bo hai engka serai rok lekha pora khlayani bagino samung tangna kuno gori erang berai tong gaine samani hamya jinis no sawi nijini life no nosto khayo gang joto guardian ni thani ani koimung obono je serai rok no jesepano bial bikhatang tongthu porirna to nanguno nangkhai mai phati chapana chajabai di to bucherai no pori ritlang di abone bade jeng to saimano kamni anchayo jotono samung tang chanai mamang haibano jora kitcha phano kari ui nijini serai no khel khai di jar karone serai ro khel khai je yani bagaino obo hai edik sedik ungu ar sanamu chungo jeng judi agini jemon tongo ama babu hek gangane jeng kiri thango tabu ngai tamungkha bunga buhase serai no kiri jago abon bagaino chin serai ro kuluk thangka ngai tabu agi hinge bunga buhani kokba choliwo ngai tabu ngai bunga buhase serai ro ni kokba choliwo jar karone future ekdom chini hamya buskangni jora rogo to obono sanamu chongo jotono no je para amchayo jara okra chakra hun tongnai ro borbo naikol thu para amchaino jodi kuno serai khorok sapana hamya samung tanghaka abono ringi council khaitu te kabama obo hai jara NGO drugs niti samung tang tongnai ro obrobo obo hai param chini param chayo jehetu saimano drugs ekdom kobol jak tabuk to omo hai rogo thange camping khlai ka hangai belai chanai chini serai ro no bahake jeng poran digi tubui manai abo chai to khangai belai chanai hine ang kha khayo karon pora
pora Kwrwi hingke mane जों kana bai baksasi pora Kwrwi mane जों एकदम himnani lama bo Kwrwi chini paijak जों শুধু abo duniao te kun wansungmung phailia je jaga tongo a jaga no chin lama paija ajon thok thok abon bagi jotono koimung ani jotono yak ongkui koimung je chrai no puri di pora sara kuno Kwrwi to Buskangni jora rogo ang to jehetu pora tin kuba jotono poran bagani ma sawo jara agutala amchayo poina muchungai ro jotono koimung 6 to 12 jora ani Maharaja Bir Bikram Welfare Society o boarding house jehetu ungkha recently boarding house pomang kha to borok jara oro town o thang poina muchungai ro ang bai jogajog khlai mano to nong no ang school boti hoite jotono ang no khlai re renai jotono yafaro chintini Kamalpur ni Sri Rampur Anandabazaro hai sampai ja Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni facing pe chengoro tini khobor mane oro khaiga chini Lukurokno jara bialo tongnai rokno jehetu buskango hangrai ni jora ba borno kisasa da mai samung mano khai sapai rokno aboni byabostha ni chini oro khaiga oro khai tini blanket plus Mairung rekha dai oro khaiman kore mukha oro motamuti lama kinar porbe sao hepano jara je borno chini chuba chor akoro onek bishingni khanani khamai ni bomuti nor engai de lajakha to omo haito ching society ni bishingni bishigrum bum lai to sanam chuma khaise jeto ang education department pora ni ti dong po sarai ro lekha pora tani ang obo hai kaisana sanam chuma joto ni je chini jara shikla chasungsa tongnai rok borok chini khainai future to para amchayo jara tongnai okra chakra rokno ani koimu je chela busha bure busha jara hamia samudi agoncha chini trans sama handi chuang mai ka handi ba ta ba omo haike omo para amchayo khana dai ta bunjawo to obo hai jemon je kono program hor ka bere lai mane jar karone onek ঘটনা পরে দিন খাওয়া কিন্তু গার্জেন ইথানি আনি সামু যে রাঙ্গি চরাইরং আজি মানে আঙ্গুল রাঙ্গি আজি কালানা নাইয়া চরাইরং যত সেই সম্পদ লেখাপড়া দংখাং যে বরং যে কোনো জায়গা থানা খিগলাই রেডি আঁকা খায় যে বড় বাঁচাই থাকবানাই হলে কারণ লেখাপড়া করি মানে পুরা অন্ধকার আইসা বড় পুরা মকল নুগিয়া বাই বাংসা যার কারণে আমি যতন কইমু যে যেসুকনো ওরিয়ালো দংদি হয়তো মাই ফাটি সাপন না সাবা যাবাই দি তো বছরে রং পড়ি না নিখলাই আইসিং অর Khobui borok ko tabu sai dong jokono puri dong bayo hnai dai te khorosa chaso khano bonu kha kono songa ang puri nei ge bo 7 jora puri poraya kar manakha je to nogo aji nai borok bian sanai borok ko bang to tabu samu khayu hnai samu bini aje samu khainani start kha bini future kintu samu no ungkhang sene bote kuno dina wan chungmaya je ang bo bui hai gari gura ti kunai office fan tola khai chakri khai achuk nai hnai to obo hai ni bagai na ang joto garden no koimo je pora sara chini jibono kono Kwrwi jar karone ang barbar sanai je kaisa সময় dongmani chini borok pora di onek Kwrwi dongoi abon pore te kaisa state phayo ka je jaga chini borok kobama bi pass khai hoyto tabu chini chakri maya khalai dongbai jar karone onek jon hono pori bo chakri maya ka tang khainani hlai ang hono jar karone oponi pore state tabu prai charai no pora Kwrwi 9 jora 10 jora mai jumi pa khimena pai pai ang hono pora se ekmatr chini lama pora sara chini ভবিষ্যৎ কোনো মনে করে যে কোনো জায়গা থাকা গাইব ননম বই মায়া মতো ননম বই যাতে গাছে শিক্ষিত হয় বই যে জায়গা থাকবো নং সাক সাক পারে নিজের মান থাইনো সানাই টুকুই মানাই নিজের যেটা মান থাইতো নিন নং সিনাই যার কারণে যতন কই যাও চরাই রং পরি যাবাই দেখিনাই বুসুক নখুংনি লুকুরংলে তিনি চামুং বা নরবি চুম যে কম্বল বাকজাখা দাবু তিনি অর 35 নখুং নরজাখা 35 জন নখুং ন হিগে
masra koyekta tongo jara chung pedro lama onu khaika lama kinaro nok chikon sijaga achu tongai emne chung 40 jon ani target tui hayo ete bad baki je koyekta tongmana chung lama onu khaima rongo khalam khanai nei kuja drugs sai tongnai ronko boba hai kachar bung drugs ok jara chok ang obuno kachar mung obo charai roni dusia do ang sanai ani kongno khnaga hoito guardian to saja yang mano ang charai rongo dusri aro joton sei dusle sing guardian noni no karon ang khorosa guardian ani charai tongo gang asu bosor 2008 ni simi ang je charai rongo pori tui hayo mane guardian noni bahai ke dus ang asu bosor hostel khaimani purai no nukta khatamo de charai ro agi hinke bumano kirui bukhani kokono jai charai ro kholi tabuni jeta generation jai jeta nukjak mane tabun ko ulta singsu buma bukhase ulta busano kirui cholu jar karone drugs dik dia ba je kono samun hamia dik dia chin boro te bukulugi tongu gabono sanam chungo je guardian nongo maya khaima jora maya khaidi ani busa thoi thangnai angbono bike na nangnai ba obo hai khlai jago saja go dom ki jago aborong sal kai tungna chesta nadi karon chungbono bike ra thangkai bocharai chai thanai abo hai abte hai medi thangu jar karone drugs digi bo ago to sarai boro thang boro phai guardian rok nai kolna nangnai jese kono samu khai sathu sarai no botro ta phirngna nangnai ar sarai boro thang horke ban thangku de sarai ani andoro ma tongnai ani sarai oroni wara sugora ya pishaga pano ang saimana moto oba hage sum solina nangnai hingga ang khayo drugs dik dia komi bayana nangnai tin phaine borok samung rok bak phaika komol rok bak phaika chungo hambai no bongnori huta kaham nani hleng no agiro babak non kamiro ko mai china ro da gi khairi ro bak phaika kai aru aru ro ngoro soki ro gi phaika semana ke Mairung aba hai rok ta ini manile bahai ma tong ha kaham khata aporo di ma bo kaham no tabu bo kaham no apun kaham no belakan khatong thaka sungbo waisapano moti rok phaija gya amnaka soba purung kai ka sung to ang agotolan hakam jeri chumro kisa subat su ko rohoro kintu mo hake waisapano phula phayako tini no fast phayo tini je oro phainai lukurok ba kok thawai bongno bagai ni sak no bahai ma nang ha sak no ekdom tam sanai proud haima tong jakhata je khatong thoksuka je মানে কিসা সিনচে সুগারং যে রুই মারমা বাই ব্যাক বেলাখান খারাপ নরক তিনি যে এমবিবিডব্লিউএস ফিয়ানি সোসাইটি নি লজি বুङो যে তিনি বাক ফাইমানি বাক ফাইमा पान्दाव फाइनाय जे मानाय रकले बाहाय मा दं बरग खातं थक जाखा मानमानि बागै बंनो बुसुं किसा सोंगिनाय के आमना खातं थका आमति हाय मिसाता हामबाय आगुदिनि फाइनालै महाराजा बीर विक्रम वेलफेयर सोसाइटी टीम जे फाइयाखनय सिनि नोबेल क्लाब नि लुआ जिमुंगाय जे बरक तिनियर गुरै बररक बिग्रा खांग्रा बररक न कम्बल ताई साजागनाय माइरुं एरपरे दाइल एरपरे ओंखा दि चुमबांगमानि बागै ताई सुंगो बरंनो सिनि नोबेल क्लाब नि बुखाक्तुइ बेरायनो हामबाय फारो हाइकेनो तेसे आं बरंनो कयनाय तेसा आफाइकेनो ताई खालि लगो तेसा हाया करे सिनि करे बररनो आफाइके चुबा चुदिनानि बागै हामबाय नि अर 40 फेमिली एबा 40 परिबारनो चुं di kutung di Bakjakha nin sini muka angke Nobel Club ni secretary Sejukto Modon de Burma